Local ganja. Four chicken a whole heap a chicken fi yuh eat, man. So what is one a four? Ease yuhself, man. What is one a four chicken, man? 4 pound a chicken, yuh alone eat, man. So what is 4 pound a chicken? Dat mi ask yuh. A whole heap a meat dat, man. How much yuh give gyal fi go a go trip and fi go a foreign? Mi nah give no gyal no money. Gyal million dollar fi go pay fi yuh go a foreign. So yuh eat half two whole chicken then? So what is one a two chicken? Watch out, man. Don't One time. So how much pound a flour yuh can eat? No, no. Yuh can eat 5 pound. How much mi can eat? How much yuh can eat? Three. Mi know my justification. Much pound a flour yuh cook? No problem, never problem. Much pound a flour yuh cook? Yeah, yeah, go. Yuh ask somebody dat, man. Yuh can't ask somebody dat, man. Nobody not gonna answer dat. Cause yuh seh yuh eat 4 pound a chicken one time. Yeah, so what is one a 4 pound a chicken? A whole heap a meat dat, man. Eh, I thought yuh know dat. Whole heap a meat dat, Uncle Ben, man. My man nah give no man blood. The fuck is your problem? My man nah give no man no phone. Mi a di only gyal supposed to get phone. Quint it, let mi see. So if yuh a fuck man fi 2 weeks, yuh get a phone, yuh mean a pussy good. Answer mi. Dat just name accident. A sorry, di man nuh sorry fi yuh. Yuh see seh di man not even trust yuh fi pay di money, just seh, "Buy which phone yuh want." Di man buy di phone and bring come give yuh. Okay, if yuh man have him go di other way. Yuh know what is a woman? What is a woman? Yo, we as a man, yuh know, woman a angel, yuh know. Yuh a man, yuh a fish man, or whatever, man. Yuh a fish out a sea, woman a angel, woman go di other way. If tell a gyal tonight him go give di pussy and yuh nuh get none and yuh deh laugh, deh talk bout woman. Man go di other way, man. After even yuh mother go di other way. Learn dat, and yuh nuh know. Cause yuh can't go over no seh yuh can sign gone di other way to blood. Him gone a church, him gone bout. Yuh don't know him deh, yuh deh look fi yuh man. A wah do yuh know what is a man? Yuh want mi seh we a what? We a fish and woman a angel. We seh we a fish. And woman a angel. Yuh go weh a man, yuh go fish out a water, yuh know. We, yuh know. Woman go di other way and pick di man. A wah do yuh, man? Look yah, yuh think woman can. Wah yuh seh happen to yuh? If yuh bwoy, if him roughness mi under, better mi end up prison yah, man. Cause mi dinner already long time. Yuh nuh eat from morning? Dat a so. And mi nuh go back into dat send mi food, right? Ay! Yo, yuh want lynch a Mi? Yuh a dead bloodclaat man. I seh mi go round mi yard and come back wid mi machete. Yo, call 14 police and call up and throw it. A true yuh mi a put mi machete. Suck yuh, my bwoy, lick oh. Then mi ma can lick mi a bumboclaat. Alright. Cause yuh, mek mi show yuh, mi might love mi mother house, eh. Yuh seh mi ma live or dead? Mi nah go till dem fi sweet or water or tea or food fi eat or drink. Do without dat pussy hole. Memba dat, mi and yuh a friend, Jose. Mi do without it. Yuh know wah mi talk, Jose? Mi seh name mi ma. Mi ma, yuh look yah now. Mi love mi mother and father. Wah mi seh mi do? Love mi mother and father. But yuh seh if dem live or dead, mi nah go to dem fi nothing. Mi help fi miself. Yuh know wah mi talk? Eh? Yeah. So yuh TV deh? Mi, yuh idiot people dem want dem back dem TV and dem remote. Di idiot people dem come fi dem. A fi yuh time mi go and control it something now. Oh, so yuh new manager come back fi yuh TV? Eh. Oh, God Almighty. I seh, mek Philip, mek Jamie control it something now. Eh. A so dem seh. Oh, so a bad mind dem did bad mind mi ting. Yuh know a bad mind, yuh so, and seh yuh stop it something and give mi di money. And block yuh look mi, yuh see. Mi bwoy. So when dem seh mi block dem page. Eh. Mi nah tell no, yuh know seh mi tell di truth. And yuh fi control di ting now. And yuh nuh buy no KFC and mek man nuh dead fi hungry up yah wid mi. When time yuh and yuh holla wid baby. Woman owe mi money and nuh give mi none. Mek mi live go and mi live. Man, and dem a idiot. Yeah. Run down people. Yuh see mi? Yeah. Blood, Jose, yeah. None a dem born nuh fast like mi a bumboclaat. Yuh believe mi? Believe yuh, man. None, look yah now, look pon Brad Boss, look pon di van. Which one a dem fast like mi? Eh? None a dem nuh fast like yuh. Can't look pon mi and tell German seh German a pussy. Cause no bwoy nuh fast like mi. Mi done tell yuh dat. Look yah now. Yeah. A 3 month mi nuh wash car. Yo, mi nuh even deh talk. A 3 month mi nuh wash vehicle. And mi look pon, look yah now. Look, look. One, two. How dem do dem? Yeah, yuh. Yuh a come from work? Hmm? Let mi know. Wah yuh seh? Mi a go a church. Yuh a come? No, mi nah go a church. Wah yuh mean yuh nah go a my church? A wah happen to my church? Wah yuh church name? It matter wah church name? Church a church. What? Temple Hall, yuh a come? Mi a pay yuh fare. Yeah, alright, pray fi mi later. Seh one prayer fi mi now. Wah yuh mean no? Yuh a go up. I don't want thank God good. God good. Thank God. Yuh see di man mi get up, mi nuh have no money, and mi still get a ride and thank God. Yeah, amen. Mi still get a ride and thank God. Some people get up, dem nyam two dumpling, dem nuh give God thanks. Wah mi a go nyam dis man? Mi get up, mi rake up mi yard. Amen, brother. Mi plant mi yam, and mi go across it. Yeah. And when mi look and preach di sermon, a 25 a dem is baptize inna water, and mi feel good. 25 a dem baptize? 25 young people. 18, 19, 25 like mi. And mi, November a come. Next Sunday a come be mi birthday. 26. And I thank God fi di people weh baptize. But as yuh seh, sometime God is good, brother. No, God is good all di while. Sometime, no, but sometime God is good in a season. If yuh inna problem, God nuh good fi yuh all di while. And yuh wake up dis morning and God good. 'Cause dat di sister weh carry mi in, nah carry mi. A true. Look at mi, him a talk, him a seh, "No, God nuh good." Mi seh, "God good." And him nuh have no money. It's a one 500 I have. And him have it. Mi seh, "Dat can help yuh put buy one two patty, one juice." Some, all di while God good. 'Cause di Bible seh, we fi know God fi we self. Nuh mek nobody fool we. It seh dat Paul tell unto man, mi tell him about di people. Yuh see him a 25 weh baptize. Mek we thank God. 'Cause God be di Mi lick di next one, mi pussy hole dem can kill unu. How yuh do, Spencer? Aaron, him a deh behind di vehicle, mi a come up. All him have to do, wait till mi give him pass. So when nuh want wait. I come lick mi, run di car pon mi foot. Yeah. And I come tell mi why him will kill mi. Him will kill mi. So wah yuh do? So when yuh broke off yuh foot? I just stop and tell him. Yeah. Him fly out of di car, mi seh, "Come." Yes. And yuh know William Street stay. Yeah. Di man a drop off goods and mi a pass him. Yeah, man, take your time. If yuh want pass, all yuh have to do, seh, "All right, give mi pass." Weh yuh a run up car pon mi fa? Go suck yuhself. A all yuh. Never report yuh round a station before mi fuck yuh up. I want to screw up your pussy hole with this recipe. I bet yuh blouse and skirt $1 million, yuh nuh come over here to come do wah yuh want do. Yuh want come, come.